World Rule from Economic Rule. Virtual New World News 2021/11/26. Iona. When I said an urban legend in YouTube or watched a plot theory, a PC shut it down after a long absence. I shut it down without permission. I shut it down but it was rare recently. Because Rothschild gathers world millionaires more than 200 years ago, and the contents of the animation hold a meeting and started world rule, I give a person with the Society of Jesus an order afterwards, and it is spoken that I let you form Illuminati. The PC shuts down the world central bank at contents ruling over. I say that I do not believe plot theory well in the mass media, but can understand it if the mass media examines that it is handled for the plot theory closely when a plot theory is a historical fact. So a plot theory is not a false rumor and can understand that it is a historical fact if I study in contrast to the reference book which I wrote down the outline that I am like a plot theory separately from a textbook what kind of plan it was performed by. However, the world is comprised of people of the ignorance forever if the document of a side doing a plot obtains a history of plot theory of the orthodox school which did it well and does not make it in the plot theory because it is positive that there is a false rumor. However, I do not think that I am the greatest because a personal opinion of my own has money a lot. Probably the true man of power is the top of religious teaching, and another top will be the top pro technology. And I suppose that in late years a big change appears for the stage when the top of this technology system adopted a religious concept. The shift period judges it from dogmatism and prejudice to comply for 2016 years from around 2013. In late years the Industrial Revolution and birth of the United States of America, the War of the North and South of America, the World War of the Twice, the Israel founding of a country, Roswell UFO crash case, a moon landing of Apollo, German North and South unification, collapse of the Soviet Union, Chernobyl Chinese rise, 9/11 terrorism, the birth of the imagination currency think that it is necessity in pandemic of the new model coronavirus, the big flow of the world from the injustice count out of the USA. Presidential election from the Renaissance. The thought called this world rule will be born when the human occurred. In fact, in the European countries, a church held power in the dark age of the Middle Ages. In a concept called God and the religion, I closed the cap to be used to hold it, but because I was able to take the cover by philosophy from the Renaissance and the scientific development, among the human, I form Broderbund and rule over the economic rule plus religion. Infiltration and reform to old religion. I think that it is a natural flowing thing to carry out world rule from contribution to a new religion. Because I do not choose the means for it because I use terrorism and the military pressure, the religion in such a meaning is necessary. If it puts evil in the key because an organization can judge the judgment of the right and wrong when I organize it religiously, this is because it almost does it, and a free privileged class is born. And it is energy to be important along with this economic rule. The world changes suddenly if it can be generated energy unlimitedly. Ex-Nazi Germany pursued real power of the place where it was said by an SF novel Coming Race written as free energy in 1871 by British novelist Bulwer Lytton. And a kingdom of God is born on the ground if I can use the power of the ark freely when I use the religious expression in it. The aim is there, but the balance of the economy will collapse by doing it. The right of rulers is lost too. So it is revolutionized a social system, but, in the form that I left, the socialism lets you coexist, and I think that it is a way ruling over the whole world at economical dominance in capitalism and democracy for rulers to some extent. However, all has been made socialism in future. As for the democracy that is true as for the democracy because vote count of the election is handled as because is not it. However, I do not think that I want to let the rule of present rulers continue as it is yet because it is the same human being. The reason why a deep state is deep is that I want to hide the existence. However, I want to rule anyway and want to succeed the power from past old power. In a sense it is a theory, but, in this blog, there is no help for it because I think so. If it is me,
I am good more in the world. I let you prosper more and make a spaceship to explore to the space and change the times. I finish the Garden of Eden not to be ousted from even if I eat a fruit of the knowledge on this earth. Then it is set the Earth Unification Government and the Earth Standard Language. Earth Federals. In other words, at first I aim at unifying this world as one big nation. It can be understood that present rulers expect it, but it is impossible while I drag the old world when after all I do not do a change of generation. Because I am involved with the old religion closely, therefore, in the old world, there are still many parts of the old world now. To the child of the next generation, it is left upbringing to each one as a personal advisor artificial intelligence. Like Tamagotchi, I bring them up by oneself, but will be brought up at firstly gradually first. Data. Already stop it. Then I leave in this today.経済支配からの世界支配 Virtual New World News November 26, 2021イオナ YouTube で都市伝説というか陰謀論を見ていると久しぶりにパソコンがシャットダウンしました。勝手にシャットダウン。なぜ？どうしてよくシャットダウンはするのですが、最近はあまりなかったです。その動画の内容は、ロスチャイルドが200年以上前に世界の富豪を集めて会議をして世界支配へと乗り出したことから、その後にイエズス会のある人物に命じて、イルミナティを結成させたことが述べられています。世界の中央銀行を支配している内容のところで、パソコンはシャットダウン。よくマスメディアでは陰謀論がどうとか信じるなと言っているのですが、マスメディアもその陰謀論では操られていることを吟味すれば、陰謀論こそが史実であると理解できますよね。なので、教科書とは別に陰謀論的な体系を記した参考書と対比させて、それがどのような計画で行われたのかをしっかりと勉強すれば、陰謀論がデマなどではなくて、それが史実であることが理解できます。しかし、陰謀論の中にはデマがあることも確かなので、しっかりとした正統派の陰謀論誌を陰謀する側の資料も入手して作らなければ、いつまでも世界は無知の人たちで構成されてしまいます。しかし、私自身の個人的な見解としましては、お金をたくさん持っているから一番偉いとは考えないです。おそらく、本当の権力者は宗教的な教えのトップであり、もう一つのトップはテクノロジー系のトップなのでしょう。そして、近年ではこのテクノロジー系のトップが宗教的な概念を取り入れていた段階なので、大きな変化が現れていると仮定します。その移行期が2013年くらいから2016年だったのだと、そう、独断と偏見で判断しています。ルネッサンスから産業革命と、アメリカ合衆国の誕生、アメリカ南北の戦争、2度の世界大戦、イスラエル建国、ロズウェル UFO 墜落事件、アポロの月面着陸、ドイツの南北統一、ソ連の崩壊、チェリノブイリ、中国の台頭、911テロ、仮想通貨の誕生、近年ではアメリカ大統領選挙の不正集計疑惑から新型コロナウイルスのパンデミックなど、世界の大きな流れの中では必然なのだと思います。人類が発生した時点で、この世界支配という思想は誕生しているでしょう。現に、ヨーロッパ諸国は中世の暗黒時代には教会が権力を握っていました。それを抑えつけるために、神や宗教という概念で蓋をしていたのですが、ルネッサンスからの哲学と科学の発達によって、その蓋が取れたのだから、その人類の中で、秘密組織を結成して、経済支配プラス宗教支配、旧宗教への潜入と改革、新興宗教への献金から世界支配を実行するのは、当たり前の流れになるのだと思います。テロや軍事圧力も行使することから、それに向けて手段は選ばないために、そういう意味での宗教が必要となります。宗教的に組織化した場合、善悪の判断も組織が判断できるために、悪を基軸に置けば、ほぼやり放題の特権階級が誕生するからです。そして、この経済支配と並んで重要なことが、エネルギーです。エネルギーを無尽蔵に発生されることができれば、世界は激変します。フリーエネルギーとか、
1871年にイギリスの小説家ブルワー・リットンによって書かれた SF 小説大たるべき民族でいうところのブリルパワーは、かつてのナチスドイツが追い求めていたものです。そして、それを宗教的な表現を使うと、アークの力を自由に使えれば、神の王国が地上に誕生するのです。狙いは、そこなのですが、それをすることによって経済のバランスは崩れるでしょう。支配者たちの利権も失われます。なので、社会的なシステムの変革になるのですが、支配者たちとしては資本主義と民主主義をある程度残した形で、社会主義も共存させて、経済的な支配力で全世界を支配していくやり方だと私は思います。しかし、今後は全てが社会主義化されてきます。選挙の投票集計が操られていることからも、民主主義も本当の民主主義ではないからです。しかし、だからといって、このまま今の支配者たちの支配を継続させたいとは同じ人間なので、思えない。ディープステートがディープなのは、その存在を隠したいからなのです。しかし、どうせならば、私が支配したいし、過去の旧勢力からその力を引き継ぎたいと考えます。このブログは、ある意味、思考実験でもあるのですが、そう思うのだから仕方がないのです。私ならば、もっと世界を良くできる、もっと繁栄させて、宇宙へと探査する宇宙船を作り、時代を変える知識の実を食べても、追放されないエデンの園を、この地球上に作り上げる。それから地球統一政府と地球標準語の設定、地球連邦軍、つまりは、この世界を一つの大きな国家として統一することをまずは目指します。今の支配者たちも、それを望んでいることは理解できるのですが、やはり世代交代しないと旧世界を引きずっているうちは無理ですよね。旧世界は旧宗教とも密接に関わり合っているので、そのために今はまだ世界は旧世界の部分が多いのです。次の世代の子供には、一人一人に人工知能が個人アドバイザーとして育成を任されます。最初は、たまごっちのように、自ら彼らを育てるのですが、いつしか逆に育成されることになるでしょう。レガ、もう、やめときなさい。それでは、本日はこれで失礼いたします。